Ecche amar je alochonai bishoybostugan olode Sontu Larmar potonor karon ki? Amar bektigoto chinta shoktittun ami siyen Parbotto Chottogramor manuchunore monor hoda huli hobatte icche. Te ja hok, tomar nij nij motadorsottuno, chinta dharattuno tumi amare comment-or maddhome jane paro, hono osubide nei. Bekkune hobor po, ama Chittagong Hill Tracts-or rajnitik prekkapottan khuboi jotil, dirgho 3 doshok dhurinei ami choloman grihojuddhor moddhe agi. Te iyen do obossoi amatte mongol noi, ebong ei grihojuddho, ei songhat, ei bhatritto pharok, iyen doi ami khubi odhopotonot jelloi. Ama Chittagong Hill Tracts-an ikkunu khuboi mormantik itihas. Te ami barongbar chesta guri je ba alochona sapekkhe hok ba je hono madot hok, iyen nirosson guribatte. Te amar ei alochonar bishoybostu olode ekoi lokko uddesho, henekko guri somadhanor pot bar gora jai, iyottun hene uttoron pa jai. Te iyenor karon ki? Ei songhattanor, ei je mormantik itihassanor hi nang hoide karonan ki, honna utpotti huttun, iyen henekke guri hi nang hoide somajor moddhe tuli dhora jai ebong sochetonota henekke guri briddhi gora jai, rajnitik probriddhi henekke guri gora jai, amar henekke guri odhikar protistito gora jai, netritto henekke guri strong gora jai, te netritto henekke guri poriborton gora jai. Iyan olode amar lokko uddesho. Oneker moddhe proshno goronde ami hitte bana PC JSS totha Sontu Larmar nineni hitte pori thei, ba ami onyo onyo dolunore hitte ami soman bhabe mention no guri, ba onekei obhijog goronde bana Sontu Larma dayi noi, se loge onyo onyo netaguno dayi agon. Te ecche siyenor bishoye alochona guribatte, porak porak guri bangi hobatte ei ama somajot, bishesh guri Chittagong Hill Tracts-ot karonan hi? Ei senotte ecche ei live-ot ecche. Accha, jai hok, mui besi lamba sugro no guri, mui Sanjoy da idu jembe olode mui tattun age bijer gurim bi. Ei je Sontu Larmar dirgho rajnitik prekkapot ebong dirgho 3 doshok taro agedi songhat suru oye obossoi. Shanti chuktir 97-or age hoitei do songhat suru oye. Ei je dirgho songhat, dirgho tar hi nang hoide andolonor prekkapot, grihojuddhor prekkapot, obonotir karon, rajnitik odhopoton, ei je te nichen gotte, gotte, gotte tar kotritto bojai ragebatte te jedokkani hi nang hoide rajnitik dikbaji guri do ba dikbaji guri jar. Te ei rajnitik dikbajir hottur gelo tar, tar rajnitik dikbaji hottur sopol olo, hottur bertho olo, ba Chittagong Hill Tracts hi pelo, ba Chittagong Hill Tracts-o manuchchune ami hi pelong tar rajnitik dikbajir karone? Tui amare judi ekkana bisleshon goroj Chittagong Hill Tracts-o manuchchunotte. Dhonnobad Priti. Ama topic-so di ini odo jara ama iya agon, sadon, dorshok agon, tara nichchoi degodon je rajnoitik dikbajir karonei Sontu Larma tar dhongso nije nije te dagi annede. Siyan olode tar kormor phol te bhog gorette. Gelle barayo ami hom besi bibhinno alochonar moddhe hoye tar kormo phol te bhog gore. Te ami ei je tar rajnoitik je kormokando, je rajnoitik propaganda ebong rajnoitik je policy, te jiyen hodo sat, jiyen ami degi eji, siyan olode ami amar dristigonottun degitte, siyan olode rajnoitik dikbaji sara hissu noi. Ebong se rajnoitik dikbajiyani tar dhongsoan, potonan suranto gocche. Siyan olode bastob. Te hitte ei je mui ei idaning kale hiju hodabatta, idaning kalor hiju hodabatta ebong purona hiju udahoron dinei di mui hom. Jemon, ei je 2024 salor pore, orthat 2024 salor Sheikh Hasina potonor por, je poristiti sristi olo Bangladeshot ebong Parbotto Chottogramot, te siyan do ami bar bar hoyecche, tumi nijera dekko, ei hi ghotona ghodi icche no eje. Mui tar prosaro dikko iyen homme. Ami jekkene oikkoboddho obatte dak de, oikkoboddho andolon gurine guri nuo andolono dak de, sekkene te olode je Bharot o tar Bangladeshot o tar. Ortat te Bharodot o siyan bekkan tar dokhole, Bangladeshot o tar dokhole. Te jehetu Bharot ebong Bangladesh tar dokhole, sutorang te olode sob rajnitiyan te hi hoide goda Hill Tracts-o rajnitiyan te purichalona gore, ortat goda Hill Tracts-or Jummo jonogonor neta bo te. Te hintu bastobe ami degilonge Bharot tar nei. Jodio Sheikh Hasina potonor pore Bharotiyo je policy maker ebong ami jara Jummo jonogonor ei oikkoboddho andolon sei, jouto andolon sei, ebong oikkoboddho jouto andolonor maddhome notun andolon sei, siuneyo ami bar bar tare request gocchi de, je ahoban janiye de, ikke oikkoboddho ona dorkar ebong oikkoboddho andolon gore tulibatte amattun bekkun puronar sob kichu bhuli jeinei je amar je maramari hoi, purona amar je dukko durdosa, rajnoitik motadorsho, bhinno motadorsho hoi, kimba amar je bhratrighati bibhinno dhoronor ghotona ghudi jeye, ekkebare maramari oye, sini bekkani bad dinei di amattun hi hoide oikkoboddho obo puribo ebong oikkoboddho onei andolon songramot eja puribo. Ebong siyan Bharodor policy maker-oro iccha ebong tararo siyan ahoban. Te Sontu Larma sekke te siyan obohela gurinei no jeinei, te ta kormiunore ebong idu tar Bangladeshot je somosto manuchun agon sigunore hoide, "Bharot bek mor, o huleyo mor." Ar ei hule do hade taroi, jehetu te rajnoitik iye babe te sorkaro loge age, Sheikh Hasina potonor ag porjonto yo elo ebong potonor poreyo te age, ancholik porisodot boi age. Hade ei huleyo tar, o huleyo tar. Ei je tar ekkan baotabaji, o hule tar, ortat bekkan te dohol gocche, siyan ekebare mije hoda. Goto koyek mase siyan proman oye. Tumi nije dekko, ami hoye, ama live-ot enei hoye. Je somosto ghotonaboli ghudi jeyon, tar kormi sidu arrest oyon, tar sidu ostro dhora pojje, tar sidu drug dhora pojje, ebong sidu bibhinno dhoronor idaning kale tumi degor goto dui ek major moddhe tar biruddhe misil soler, meeting soler, somabej soler, ebong bibhinno bhabe court-ot, office adalotot alochona somalochona mamla soler. Tar mane ei je sidu oikko birodhi jara, jara Bangladesh sorkaror moulobadi sorkaror loge thebak ebong Bangladesh senabahinir policy onujai divide and rule policy follow gurinei guri griho juddho, ta amar amar moddhe beye beye maramari je policy bo je thebo, sidu ar hono jaga nei. Te jehetu Sontu Larma te se nirmul name, chukti birodhi nirmulor name, hi hoide mane ei tar rajnoitik kormokando ei birodhi unor nirmulor name te je bhratrighati songhat salar, se bhratrighati songhattanor biruddhe olode bekkan. Hi Bharot ok, Bangladesh ok, matro tar hiju manuj bade. Te haje tar je Bharot tar, iyen ekkore daha mitte hoda. Haron idaning kale tumi degor hi obosta. Ar goto koyek dinor moddhe aro besi strong oye Bharodor, Bharot te noi. Tare jara support guriye agon, tare jara support gotton sidu mane agon, sigunor obosta harap. Ebong siyan icche porjonto agamite judi keu Sontu Larmare judi support goronde oi, te jotodin porjonto Yunus sorkar loi hade hat milinei thebo, tahole siguno sidu thebattang noi. Siyan olode mane idaning kalo hoda. Haje Sontu Larmar sidu hono jaga nei, ei hodan ole ar ditiyobar hobar nei ar. Ja hok, iyan eddur porjonto. Te aro te hi hoi, ta pounore, ei je tar je PCB kormi, jigunore te tenga poije dinedi, suk subide dinedi tar bole ora rai. Se pounore te prochar gorede, te andolon guribo, songram guribo, Bangladesh sorkaro biruddhe, armyr biruddhe andolon gurinei guri ta odhikar adai guribo. Ebong odhikar adai guribatte tar sosostro andolon dorkar, ebong sidikken guri bohu kormi te ei je mane jiun ei PCB goron kimba tar ei je jubo songsthar kormi siunore se babotte prochar gurinei guri te bidire boriye goi. Ebong bidire borinei bore hi holo? Te hi oi je nirmul ponthabu, orthat chukti birodhi marinei mari odhikar adai guribatte te jiyen. Hintu te bare hode te andolon guribo, songram guribo, halloi sorkaro biruddhe. Karon chukti birodhi biruddhe maramariyan do hono andolon noi. Siyan olode bana maramari. Te se somosto mije hoda hone hoi, te goto koyek major moddhe bohu PCB kormi, ta jubo songsthar kormi te sidu nejiye bokkol habiye, ek hotai te baotabaji gojje. Te sidu jeinei je tara degodon di hi beye beye maramari. Ebong se beye beye maramari tumi dekko goto koyek din age gele saptaho tar ekko kormi mara jiye Rupesh, indigenous Rupesh bilinei te Facebook-ot lega legi gore, gotto bibhinno dhoronor hoda hodon, sibe bastobe mara jiyegoi. Ebong se badeyo goto dui ek major moddhe bohu mara jiyon sin ta. Te ebong goto dui ek maje tumi jiun dekko India jiun dhora heyon je 13 jon kormi tar dhora pojjon. Siun bekkun hi hoide Bandarbaноttun, Rajeshwarittun, Jurosurittun, umuktun, siunore te bokkol habinei nejeyede je andolon songram solibo ejo Bharot bekkan amar, sidu jeinei je ami eile mane training di dadi boro dhoronor group gurinei andolon songram guribo. Siyeni bole bola nejeye sidu jeinei sangede tara beye beye maramari. Te maramari gurinei sigun hono training-o nei, hissu nei, tara hono motivation-o nei. Te ek pora jeinei je maramari hei hai, ahoto oi hai, India tara jiyon doi sikitse guribatte sidu dhora heyon. Te siyeno bauta baji. Ei je Sontu Larma mane ta hoi ekkan, lokko ekkan, ar tar kormigunore hoi ekkan ba manjore hoi ekkan. Ei je bauta baji siyen ekkan. Te ini te Bangladesh sorkarore, Yunus sorkar ebong military-unore hoide, mui Bangladesh-o somare agong. Mui je hono dhoronor ei je Bharodor je somosto totporota omuk somuk tole mui sini biruddhe mui iye gurim mane, hi hom mane protihoto gurim. Mui siyeno biruddhe lorai songram gurim. Te siyeno bauta baji ta. Sorkar loiyo te bauta baji gore. Jonogon loiyo te bauta baji gore. Tar nijo kormigun loiyo te bauta baji gore. Idaning kale aro ekkan dojje. Siyan olode ei je Dokkin oncholandi ami goto live-ot moddhe holong. Bangladeshor ei Dokkin onchol je Teknaf, Cox's Bazar ninei, sidu je Nakkengsuri, Teknaf, ar indi Parbotto Chottogramor je Alikodom, Ruma, Alikodom, Thansi, Nakkengsuri ebong Lama. Eiyen ninei je Rohingya-une ekkan bipok mane sostro mane andolon gori tulibatte army-une ebong Bangladeshor moulobadi soho antorjatik je Islamic group-un agon, tara je mane ekkan birat mane undo juddho guribatte ekkan iye tullon. Ebong ami sunnede tarar lokko nahi 1 lokko besi sosostro mane group banei banei tara Arakanot hi hoide mane juddho guribakko, uno biruddhe, Burma biruddhe ebong Arakanan tara hailo. Siyan olode tarar lokko. Ebong itimoddhe ami goto dui ek saptar moddhe ami sunitte, digitte, hobor pette tara already uno biruddhe juddho suru gocchon ei Rohingya une. Tara sidu jeinei je hamla gotton, hamla gurinei guri tara ei Arakanan dogol guribatte ham suru gocchon. Te ei sujugot Sontu Larma hi hoide durto goi hi gorer? Te uno hoide jeinei je prostab delloi, ami ei Rohingya uno biruddhe mane andolon songram guribong, maribong, juddho guribong, tumi amare atter do, gula barud do, mane tame sohojogita goro, ami Rohingya uno biruddhe hi hoide mane juddho guribong. Te je manuccho je Rohingya unore asroy prosroy hona de moulobadi Yunus sorkar, Bangladeshor senabahini ebong Pakistanor ISO, antorjatik je Islamic songstha ona group-un agon, siune sohojogita dinedi se tara Rohingya group-o baneyon. Ebong Sontu Larma te tara loge age. Ancholik Porisod boi age har army uno sohojogita, Ancholik Porisod boi age te Yunus sorkaro moulobadi uno sohojogita. Te Pakistanor ISO-r sohojogita, ei group-or sohojogita. Te hidikken gurinei te nana Rohingya biruddhe ham guribo? Sini sombhob? Hono beube sini hi bichar jebak? Te je manuccho je Rohingya unore sohojogita gotton, jarai Rohingya unore sohojogita gurinei Arakanor biruddhe ei juddho guribatte prostut gotton, sohojogita dedon, te se loge age, se group-o loge age, orthat se prokriyano loge age. Te hidikken guri aro Arakanor se Arakan army-ttun ostro aninei Rohingya biruddhe juddho guribo, siyot o te babota baji gore. Te se tarattun ei sujukkot mane te juddho guribe iya ostro magettide, atter magettide, haron olode sigun do te ui nirmul ponta, ama beye beye maramariyan aro besi guri ditte. Hintu te hottode ek dukke te beye Rohingya maribo. Ini olode sompurno baotabaji Sontu Larma. Jiyanore rajnoitik dikbaji hoi. Te hoi ekkan, gore ekkan. Te otidiyo ami dikke, bana iyan noi, otidi ami dikke. Sontu Larma 1975 salot te greptar oye. Greptar onei te mane jelot jiye. Jelot jeinei je te sidu hi gocche, army uno dirghodin alochona sobha iye guri gura te ekko hi hoide 140 pista te mane ekkan iya bohon sign dinedi te sidu diye. Hidik guri Parbotto Chottogram somossya somadhan obo. Te 1980 salot tare sari diyon. Hono ekkan court-ot bichar achar sara, hono ekkan ukil sara, hissu sara, sari diyonne tare. Sari diyon, sari dinedi te sidu Chittagong University pobondo dega gocche, te sidu Dhaka University pobondo dega gocche. Te sekkene olode Ziaur Rahman sorkare 1900 78-79 salondi ei je settler, Muslim settler, Parbotto Chottogram jigun ami settler hor, se settler punorbason suru gocche. Sekkene jara Chittagong University satro, jara Dhaka University satro, tara proshno gocchon. Ei je bortomane sorkare settler punorbason gore, Bangal borar loi sidu, iyun do bobissote amar obosta harap oi jebo, amar jaga jumi bek hari lo, amare dhongso guribak. Sontu Larma siyot te uttor diye de, iyun hono amar sotru noi. Iyun olode mane sorkaror sal, sorkar loi amar ekkan somossya somadhan ole iyun tara gai gai firi jebakkoi. Tarare uttor diye de. Sekkene se satro une se uttorano santusto noi elak. Tara hoyto ba sedokke protibad guri no paron, hintu tara santusto noi. Tara bar bar se proshno an gocchon ebong Sontu Larma tarare hoide, iyun main somossya noi, iyun mane sorkar loi amar ekkan dofar oba ole, alochona ba chukti ole tara jebakkoi. Tahole se 1980 sal hoite ecche 2025 sal, tumi degor, se settler uni ferot jeyon doi, na je satro une je asongka an prokash gocchon, tara amar jaga jomin dokhol guribak, amar ostitto dhongso guri dibak, tara majority ne amare side guribak. Hodan sotto. Hodan jiyan satro une sekke asongka prokash gocchon, hodan jiyan tara proshno gocchon, siyan sotto. Ami ikke bastobe degir. Ei Muslim settler olode amar ikke ostitto dhongsor onnotomo prodhan karon. Karon tara ama jaga jomini dokhol gocchon, ama jaga jomini dokhol gurinei guri aro eker por ek tara bekkani tara amar biruddhe ham gotton. Ei je 1997 salor chuktir phole je ancholik porishod, je ancholik porishodot iyot Sontu Larma nije boi age, siyot bone boi te tenga poije har, sujog subide har sorkarottun. Sei ancholik porishodor biruddhe sibe songbidhanor somare iyene mane iye noi, songoti nei gurinei je settler-une mamla diyon doi, se mamlanot court-ot tara jitton. Orthat ancholik porishodto Bangladesh songbidhano loge ei samonjosso noi, sangorshik. Orthat Bangladesh songbidhanot je ek kendrik sorkaror je nitimala age, siyan doi no mile. Je karone High Court-e siyan rai diye oi, iyan osangbidhanik. Te sibe puri age sena bade. Judiyo se appeal oye, appeal oniyo, se appeal-o hono mamla iye sunaniyo nei, hissu nei, tar mane jebo hissu nei. Aro gelle hille, idaning kale hille hille je Parbotto Chottogramot je jela porisottun agon, je jela porisottunot lega agede ogradhikar bhittite chakri bakri sujog subida upojatigunore diye puribo. Siyan gelle hille aro dibe settler-e mamla gocchon. Mamla gurinei guri tara challenge gocchonde je jela porisodor je ogradhikar bhittite upojatigunore ogradhikar diye puribo chakri bakri sujog subida. Iyen hittey mane songbidhan bohirbhuto noi, orthat jidikkuri ancholik porisod to songbidhan do iyan no mile, Bangladeshor tara hodonne bek nagorikkunor soman odhikar age. Siyan mamla oye, ebong se mamlano ancholik porisodot jidikken gurine se settler-une tara pokke rai peyon, iyeno sidikken guri rai obo. Iyan age theke dhore newa jai. Karon bottomane je sorkar khomotat age, bottomane jara khomotat agon, sigun bekkun moulobadi, sigun settler. Te haje iyeno tara pokke rai jebo. Te Sontu Larma, te je chukti bastobayon, jara tara somalochona chukti birodhi hoi age, ei je te je somosto hodani hor, bekkani olode rajnoitik dikbaji sara hissu noi, baotabaji sara hissu noi. Te haje Sontu Larma ei je te Bharottoi te baotabaji gocche, Bangladesh sorkar loi te mane edikken iye gorer, ebong tar nijor kormi, tar party kormi undoi, tar PCP ba Jubo Forum se somosto kormi undoi, te ei somosto baotabaji gore, andolon guribong, songram guribong gurinei te icche mare felalloi. Ebong sidu icche ahoto onei mane jare jongole tara ei moja bugi amorine bhat kere bine agon doi. Te ini rajnoitik baotabaji sara hissu noi. Tobe ei baotabaji gurinei guri Sontu Larmar hono lab noi. Tar hijudi ancholik porisodot te pajje siyan ekka lab ei porjonto, aro tenga puji biye sorkarottun iyan lab oyede. Hintu rajnoitik bhabe tar poton. Hitte poton? Bharodot tar ar hono jaga nei ar. Ebong Bharodot jara tar pokke hoda hobak, iben kisibe jodi Bharotiyo oi, je pokke hoda hole sibe Bharodot thei nw paribo, Bharote sibere mane bebosta lobo. Hon mane te. Haje ei je kormiun, jiun ta kormiun ba ecche mane sidu tara dagi neje Bharodot training dinei di birat iye gurinei tara andolon songram guri jeinei je sidu dega jai dhormo juddho, hi hoide chukti birodhi domon gorana. Siunore je bole bola neje, siuno ikkine tara hobor peyon, siyan noi. Te haje tar jibonan olode sompurno baotabaji. Te hoi ekkan, gore ekkan. Tar goda jibonanoi rajnoitik dikbaji gocchede. Ebong sei rajnoitik dikbajir churanto porinoti olode tar icche dhongso. Sontu Larma ar te nei ar, te dhongso oye. Ami goto barot o hoye, Te olode ekko Jibontola, ikke aro churanto, te ar te patto noi ar, tara jodi dhongso oye, tara jara somorthon guribe. Tar podaloi jara siyan tenga heni ok, iyo heni ok, ba order manini ok, siguno bipodot puribe. Haje Sontu Larmar ei dijbaji tar nijore nije dhongso gorlo, tar party bo JSS-ore dhongso gorlo, tar jara ondho onugami somorthok sigunoreyo te dhongso gorer ebong guribo. Somoy thakke sigun jodi sabdhan oi no jan, je ini no bujon, tarayo dhongso oi jebakkoi. Te mui ekkena guri hom, lamba or, tarporo ei je ami ei somosto hodani hole tara hon ami goba soba guri, goba soba noi. Sigunor mongolotte ami hodani hotte. Somoy thakke tomar ekhono bobissot pori age, tomar poribar porijon pori agon. Somoy thakke tumi nijor poran, poribaro poran ebong sei somare dej jador rokkatte ekhono egiye ejo. Se hodan hotte. Sontu Larma jehetu no obo ar, te already tar iye fuse o jiyegoi, boyos o jiyegoi, te odo noi ar ebong tar rajnoitik bhabe te sej. Sutorang ta hodaloi tar se sujog subida tumi jodi goro, tomar jibono sej obo, poribaro sej obakke. Ei se hodan ami hoditte goba soba no guri, sotto hodan hotte. Dole dale sinde guri sibe ei hodani. Mui ei proshno anor eddur porjonto mane hom. Okay, Sanjoy da, Sanjoy da, thank you very much. Te ikkunu olode mui je bishoyan Chittagong Hill Tracts-or Changmagun idu tuli dhuribar sang, siyan olode enikke. Ekko netar netritto tigi thaide, sekkene, jekkene tar noitikota, choritro, tar adorshogoto sthan pai. Jekkene uggo netar tar nitigoto boisishto are pelebo, jekkene tar choritro hi nang hoide tar onoitik, osamajik, kimba hi nang hoide choritrohinota hi nang hoide prokash pai, sekkene hi nang hoide ar uggo netar tar netritto dhuri ragebar moto kono poristiti no thai. Iyen olode bastobota. Te sei poripekkite e jabot dhurinei, dirghokal dhurinei ami jen itihas bhittik chorchar maddhome jen ami Chittagong Hill Tracts-ot ei muhutte siyen hobor pei, siyen olode ei je Sanjoy da tui je hodagan hole, paja otturotte dorat pocche, aji salot hi nang hoide te bina karone te ekkan hi nang hoide Bangladesh sorkar senabahini loi te chukti sapekke, gopon chukti sapekke te bair oi ecche. Sei khetre tar karonei hi nang hoide 83 sonot hi nang hoide griho juddho suru oye. Sontu Larma no odo hi nang hoide honodin griho juddho suru no olun. Te aro ekkan olode ami hobor pei je ei tar je judio ba te 83 sonot Lambabadi juddot jine de oi, hintu tar odurodorshita, Sontu Larmar ojoggo netrittor karone te almost deuliya oi jiyegoi. Totkalin sei somoyot jodi Pahari Chhatro Porishod jodi gori no udido, te honodin Shanti Bahini tigi thei no parlun, ek. Ditiyoto, te jodi hi nang hoide jorpurbok, ei je Hagrasuri oddek manuj jodi te nije ghor bari jale jale jodi te hi nang hoide soronarthi no jedo, ekkan jodi sokto obosthan toiri no gotto, manuchunor bebohar gurinei te tigi thei no parlun, te onek age hi nang hoide te niskriyo oi jei pelun de. Senekke ekkan mone guri ami. Te itihas bhittik chorcha guri, rajnitik prekkhapotottun noi. Te ditiyo olode ei je te surutei choritrohin. Ekka kholamela hongotte. Ei je te Bharotottun janar por, paja otturot je dorat pocche, te do hi nang hoide Onima Chakma name Perasora Hagrasurit hi nang hoide uggo Onima Chakma name mile loi hi nang hoide dating gotte jeinei je te dorat pocche. Te se ekkena loge siyot bangi dong, sibe Hagrasuri Perasora noi, sibe olode Nannesor Jogonathulittun. Oh, accha, sorry, sorry, mor bhul mistake oye, sorry, senotte. Accha, jitun obok, te do siyen, te do sei rongo tamaja hi nang hoide dating maribatte jeinei de dorat pocche de. Jai hok, siyen ekkan. Te se poredi ei je tar bar bar je santi chukti gollo, santi chukti gurinei te nijor je truti age, te nijor je bhul gocche, te bhul chukti gocche. Te siyen hi nang hoide dama sama dibatte te UPDF ore tokma lagei dilo jor gurinei, UPDF chukti birodhi, UPDF or karone chukti birodhita nw or, omuk somuk ei sei. Tar pore ei se poredi hi nang hoide tar bibinno notipotro bar oi gelo goi, nije tar hi nang hoide ta mokko Mrs. Sipra Dewanor hi nang hoide obhijog potro, te je ei je santi chuktir name hi nang hoide je sorkarottun koti koti tenga bajet gollonei loi, te nijei enjoy guri guri hai, ta premikare hi nang hoide tenga de, hon hon mile loi hotelot gum jai oi Sontu Larma, te hon hon mile loi hi nang hoide prem priti guri guri thai, hon hon mile loi hi nang hoide aja guri guri thai hi nang hoide ancholik porisodo office-ot, siyen do ami no hor. Siyen do ta mukkoi hi nang hoide proman gocche de, ta mukkoi hi nang hoide soyong PCJSS ejon netaguno idu obhijog gocche de. Ta ei iyeni, ei je tui je hodagani hoyo jumille, ei je sorkaror biruddhe sostro andolon ghosona gore, sorkaro khomota thenetei, sorkarot odine hi nang hoide montri somomorjadat khomotat thenetei, bhog bilas jibon japon gurinei sorkaror biruddhe hi nang hoide sostro biplob ghosona gore. Iyen ekkan ekkan baotabaji. Te ditiyo baotabaji olode ei je sorkaror biruddhe sostro andolon guribong, jemon jiyen hi nang hoide Songadu boisommo birodhi pahari satro andolonor somonnoyokkunore yo hoye Usaton Talukdare. Tara bele ei gonotantrik andolone biswasi noi, tara sostro andolonor maddhome chukti bastobayon guribek. Te sei prekkhapote ei je sigon sigon torun projonmo, ei je 18 bojocche minor minor je gurogun, hi nang hoide 16-17 bojocche gurogunore sostro biplobor nam dinei dugenei te gore goide griho juddo, tothakothito dhormo juddo, te gore goide UPDF-oi juddo. Mui do mone no gorong hi nang hoide te UPDF nirmul guribette juddo gore. Iyeni olode mui mone goronge ek olode tar protihingsagan, tar protihingsa porayonottun, choritattottun hi nang hoide te nijor mono santi dibette UPDF mare. Ek, ditiyo olode te army gunore ui mui jen hong ai bektigoto bhabe, ui Ongulimale jenekke guri guru dokkina dido manuj habi habi, thik sei bhabe hi nang hoide Sontu Larmayo manuj mari mari hi nang hoide te army gunore upohar didi ancholik porisodot khomotat age. Iyen mui bektigoto bhabe mone goronge. Ei prekkhapote tar je ei rajnitik dikbaji, ei je baotabaji jen tui explain gocchoj, bisleshon gocchoj, sei prekkhapote mui tottun aro ekkan buje goronge. Ei je Sontu Larmar dirgho rajnitik obokkhoy suru hoite, ei je UPDF-ore chukti birodhi tokma lage dena, tui do ekkore bastobe proman dile, chukti birodhi do soyong hi nang hoide sorkare prothom pokkho. Ei je prothom pokkho sorkar, ditiyo pokkho olode Sontu Larma ba tar netrittadin PCJSS. Noye? Te iyot to chukti birodhi gocchonde do settler Bangaluni. Tui do nijei proman docchon je da, hi nang hoide settler Bangaluni sibe osongbidhanik hoinei oi Supreme Court-ot hi nang hoide ei proman oye, Supreme Court-e hi nang hoide settler-unor pokke rai di. Te sibe je te do puro chukti bastobayon prokriya Supreme Court-e bondo guri di. Ikkunu jodi je hono sorkare eleyo, ki Awami League sorkare ejok, BNP ejok, Jamaat ejok, Shibir ejok, je hono NCP, je hono rajnitik sorkar ejok Bangladeshot, te do chukti bastobayon guribar khomota nei hono sorkaror. Karon sibe Supreme Court-e rai dede. Sibe age Supreme Court-ottun hi nang hoide rai ja puribo de bile ibe chukti bastobayon prokriya suru ok. Te sibe je hono uggo sorkare enei guri paribo de, tar age noi. Mui mone goronge. Karon Sontu Larma loi ba tar JSS-oi je 97-ot chukti sakkor oye, siyen hono ain noi, Bangladesh sorkaro songbidhanot ain noi. Siyen just ekkan rajnitik somjhota. Sutorang ei je dirgho suru hoite gurinei Sontu Larmar dikbaji aro jodi ekkana bisleshon goroj tui ama Chittagong Hill Tracts-o manuchchunotte, Sanjoy da, mui jeni holung ai. Obossoi dikbaji. Ei je bortoman somoye chukti birodhi hone hoi, tara je grihojuddho tar nirmul policy te mane porichalona gorer ebong baire tar manuchchune jebhabe mane manuchchunor ekkan hoda batta hole chukti birodhi omuk somuk hoi mane iye gotton. Te chukti birodhi tara jarare hodon, sigun do mane chukti birodhi noi. Tara oi pare somalochona gotton, chuktibo bile iyot darabo thik noi, oi darabo jothesto noi, ei darabo mane puripurno noi, ba ei darabo no one ei darabo odo balo olun. Siyan do birodhita no oi, siyanore hoide somalochona. Ortat edikke ole aro balo on, jemon ekko manje jodi hoide oi bile ei 5 tenga sa, te hoito ba je 3 tenga biye, te jodi na 4 tenga odo ekka ekko tenga bej pitung ar ekkan jinis balo hini pallung, ekka dol olun. Te siyan do ekko manjottun hoda hobar age, ba sedokke icche prokash guribar iye age je iyen edikke ole balo olo, edikke ole balo olo, edikke ole gom olun. Karon siyen jehetu bekkunor bepar, siyen hono bektigoto bepar noi. Te se somosto hoda batta ani hole, se somosto somalochona ani gorle, sibe do hono chukti birodhi noi. Chukti birodhi do asolei Bangladeshot jiun agon, siun olakke settler, Muslim settler jara agon, ebong siyan do ami dekki. Chukti onar pore pore ei je icche Wadud Bhuiye BNP neta hola, Parbotto Chottogramot jiun mane utti generation hudukko mane Wadud Bhuiyere neta mone goron, Khaleda Jiyere amma dagon. Ei somosto je kormiun, duniya songsaror mane uttor doin no sinne kormiun, se Wadud Bhuiyere mane birat neta mone gurinei ekkewa BNP gotton, o en gotton, ten gotton. Se Wadud Bhuiyan nije te mane long march gocche de chuktibo biruddhe. Chukti ona pore pore. Siyan mane siyan do hono mane nijo hoda noi, se paper cutting hoite bekkani age siyani proman. Te settler-unor mul neta olode Wadud Bhuiyan. Wadud Bhuiyan netritte mane long march ye chukti birodhi omuk somuk bekkani mane tara iye gocchon. Pahari Chhatro Porishod totkalin je chukti somalochona gocche, siyan sotto, hintu tara do hono sedokke long march no goron, chuktibo en no goron, ten no goron. Tara do olode hi hoide demonstration gocchon, tara olode siyot tara mane khub prokash gocchon. Hi hoide mane chuktibo iyan idikken, ubon udikken, mane hintu chuktibo iye birodhita siyan do tara no goron. Chukti biruddhe hono dhoronor do tara hono ekkan program tara hissu no goron. Tara khub prokash gocchon ba bibhinno dhoronor tara hoito jen je chika legon, je deyal legon, sidikke dhoronor hoito ba siyan do bekkuno odhikar age somalochona guri. Te sigunore te chukti birodhi hone hoi, sigunore domon guribatte tar nijosso posa hiju, ei je Pahari Chhatro Porishod hok, othoba tara bibhinno dhoronor je jubo forum agon, songothon agon, sigunore chukti birodhi domonor name te sigunore uske de. Ebong uske dinedi sigune chukti birodhi hole Facebook-ot legodon, umuk pe chuktibo hoda hole en hodon, ten hodon. Ebong bottomane tara sigunore emon bhabe uske dinedi, dhormo juddho nang dinedi tara chukti birodhi domonor name tara ekke beye beye maramari tara neje. Te iyen do mane chukti birodhi hono tara noi. Ebong sigunore marinei mari do hono chukti bastobayon do noi, siyen tara yo hobor pan. Tasara ei je aingoto jiyen holo, je High Court-o rai oyede chuktibo sangbidan loi songhorsho gore, orthat songbidan ei ponthi noi, poriponthi. Sutorang sibe sebade roi jiyegoi. Te bottomane je NCP, Yunus sorkare icche te hoi diyede goto bojor, chuktibo tar amolot te bastobayono prokriya hono suru guri patto na, karon siyan ta ham noi. Poroborti nirbachon oi je sorkare o tara gorle tara guriba. Te NCP-r je goto ek mas, der mas agedi somabej oye ora amatte Khagrajuri Bandarban, tara poriskar siyot hoi don, nuo chukti obode. Ei chukti tukti mane hono hissu nei. Te ittun ba hi hodo? Te chukti birodhi honna? Iyot to hono iye noi. Te se chukti birodhi hone o ta phonore uskini dinedi, te je icche mane birat gati songhai je mane beye beye maramari juddho gorello, te siyeni baotabaji sara hi age? Iyeni hode rajonitik digbaji. Orthat te nije hobor pai. Te nije hoi, chuktibo bohubar potro potrikat age. Chuktibo mane bastobayon odo noi, aja no gore te. Ebong chuktibo gojjede Awami League sorkare attarani hari no patte, hono bastobayon guribatte noi. Sini te potrikat age bekkani, sini ta hoda, ama hoda noi. Te sini jodi sotto odi oi, te hitte mane chukti birodhi hone oi, ni, se hitte mane marello se manuchchunore. Pansurit hitte dhormo juddho gorello, Narisurit hitte te mane juddho gorello. Jodi tai oi diyo. Sigun do chukti birodhi noi. Chukti somalochona guri paron tarattun, mane aro besi porane mage siyan oi pare. Hintu chukti birodhi noi. Te haje ta hamani olode sobirodhita. Digbaji, jiyan ole rajnoitik digbaji hoi. Te gore ekkan, arekkan olode mane tar iye ekkan. Te ei je mane te sorkaro idu hotte de mane mui hi hoide mane ei andolon songram iye noi, mui mane hi hoide andolon songram domon gurinei guri mane tui te, tui jiyan hole Angulimale jidikken gurinei guru dokkina te angul habi habi, 100 angul habi obade guru dokkina puron guri de. Te taiyo mui chukti birodhi domon gurim, mui mane jara andolonkari tarare domon gurim, jara mane sorkaro biruddhe hoda batta hodon tarare domon gurim, jara senabahini biruddhe hoda hodon tarare domon gurim gurinei guri sorkarore te sidu boi age. Ebong binimoye hi gore, ta bonore lei dinei te maramari gorelloi. Sibe jodi ta poyo morede oi, sibeyo ama jummo, ebong jibe birodhi, chukti birodhi oi marede oi, sibeyo jummo. Sutorang amar kammo noi, hono ekko manuj morok amar kammo noi. Ta manuj moleyo sibe kammo noi, birodhi manuj moleyo sibe kammo noi. Ami sette okko andolon songram ha biruddhe, sorkar, senabahini, Muslim setararo biruddhe. Te haje tar je hamani, je somosto hoda batta ani, je iyeni bekkani olode sobirodhi, jiyanore rajnoitik digbaji hoi. Tar indi olode digbaji mulok. Te jai hok, iyan aro lamba guri hoda gele aro bohut mane iye age. Jinissan olode ei, jara icche Sontu Larmar ei somosto rajnoitik digbaji, ei hodai bicches gurinei guri, sini no bujinei ok, bujinei ok, tara je somosto hamani gotton, tara lak bobissot somuho bipod age. Iyan olode ekebare sotto hoda. Ar jara icche ei somosto hoda ami hode jene je, jara amare hon, ami bile goba soba guri, ami bile okko se, aro bile hitte gubi. Ami okko se hine to gubitte. Okko se hine ami goto July August, ei je goto bojorot July August hoite Sheikh Hasina potonor por hoite ami okko se, satro une okko siyon, goda abamor jonogone dese bidese okko siyon. Te se okko birodhita honna gocche? Sontu Larma. Ebong tar hiju ghonisto manye. Te seni amattun pore diye puribo de, okko birodhi honna. Te okko birodhi honna hode jene je amattun Sontu Larmar kormokando hi amattun sini hono puribo na. Te se somosto kormokando ani tar je rajnoitik dik baji otit hoite bortoman porjonto sini hole jodi goba soba oi, tahole te je manuchchune hodon goba soba, tahole tumi hi so? Tomar hi lokko hi? Tumi hi so je mane hono andolon songram no one, jebhabe Muslim settler senabahini ebong Bangladesh sorkare amare ottachar gore, dhongso gore, se prokriya chalu thok? Nahi andolon songram cholok? Tumi hubon so? Amar bhasai icche je ami PT ebong ami je somosto hodani hoi je, je prokriyan bortomane soler, se prokriyan Sontu Larma te sohojogita gorer army ebong moulobadi unore, se prokriyan solte thele agami 1-2 dosokor moddhe ami sek dhongso oi jebong, nei ar. Te siyanottun jodi ami baji thebar sede oi, amattun andolon songram gora puribo, ebong andolon songram gorle okko, maramari noi, nirmul noi, bek party un milinei okko puribo. Okko onei oi te Muslim settler senabahini ebong Bangladesh sorkaro biruddhe andolon gora puribo. Ei siyan olode hoda. Te se andolonan jehetu Sontu Larma no sai, ebong jara andolon guribe tarare chukti birodhi akka hotte gurinei guri, tarare hi hoide mane jat birodhi akka hotte gurinei guri te domon gore, mare, se karone amattun sini hobor ette. Nohole ami hono pelong. Icche je hodani judi goto 1 bojor age judi Sontu Larma okko dedo, ei somosto hodani noi udilo. Hono dhoronor ta ei somosto hoda noi udilo. Emon ki tar je mane je nari kelenkari, tar je choritro, ei mane duschoritro, tar je sorkar loi mane je lena dena, tar je umuk sumuk hissu no udilon sini. Bekkani mane ta jodi okko dedo. Te okko noi je siyan boro hoda noi. Okko jara ecchon tarare jodi te hissu no gotto, tara biruddhe jodi te mane opoprochar no gotto, ebong tarare jodi te domon no gotto, tate ami tare hissu no holo. Te hono bektigoto amar sotru noi. Te jehetu okkor hoda hole siyot te bangi dibatte eje, andolon songramo hoda hole te se andolona bangi dibatte eje, je otit hoite bortoman porjonto je somosto andolonani oye, siyanor sob somoi te siyan hi hoide bangonmulok ham guri ecche, siyan olode siyan amattun hobor ette. Nohole ami no holong, ei hoda hobar dorkar nei, nijo bhat kene ta hoda ette amattun hobor ette. Hobor ette ei karone jatto dhongso obo ebong sitto rokka guribatte ami chesta guri, ebong chesta gotte jeinei je jarai jatto rokka guribar chan, tarare ami okko gojje, okko guri, bobissote guribong, se okko jara no ebak, tara biruddhe ami hoda hobitte. Ebong se okko no ejana moddhe Sontu Larma olode ajol luk, mul gora bo olode te, oja bandor bo olode te. Se karone amattun te hobor ette. Tar kormokando bana amar jador okko birodhi noi. Emon mane porjaye jiye Bharodor niti adorsor policy-r moddheyo jiyegoi se okko birodhi haron. Se karone Bharodeyo ikkine Sontu Larmar bepare siddhanto loyede je Sontu Larma loi ar no obo ar. Tar mane olode tar loi jehetu no obo ar, tar dhongso nischit. Bharodor Sontu Larma noi, tar hono pokko, emonki Bharotiyo jodi oi diyo sibe ta pokke hoda hole sibiro bai tar abo. Te ei se hodan ami hoi ditte. Ar se hodan hone jene je jodi jara amare goba soba honde oi, tahole tumi hudu ago, tomar hi sinde ami hobor no pei, ami jador mukti sinde guritte. Te mui se somare aro hom, jara icche ei policy-r moddhe agon, tara hi hode ei andolon songram okko noi ine jodi Sontu Larmar ei hodalo jodi utha bosa goron, tararo obosta harap obo. Keu mone hole pachtola building tulodok, Chittagong sohorot, Dhaka sohorot, othoba Rangamatte, Hagarajuri, Bandarbanot, hiyo mone hole hospital tulodok, hiyo mone hole porjoton resort gottok, sini hissu no hakkonye. Mui ekkere guri hom, judiyo lamba or, tumi ei je Bangladeshor itihas jole jale siyo 100 bojor age ei Bangladeshot Hindu majority elo. 100 bojor, matro 100 bojor ageyo Hindu majority elakke ei goda Purbo Bangla. Te se goda Purbo Banglar je somosto nidorson age, gyani guni manuj honna, dhoni manuj honna, bekkun Hindu. Ei je Satyajit Ray, ei Oscar puroskar peye, sibeyo mane Bangladeshi. Rabindranath, taro mane Bangladeshot Sealdah goda ghor bari age. Te se bade Jyoti Basu, jibe mane bohut din dhuri mukhyamantri elo, bek Bangladeshot. Ei je mane Pritilota, ei je mane ei Kalpana Dotto, bek somosto andolonkariun bekkun Bangladeshot. Te sei 100 bojoror moddhe Bangladeshor ei Hindu hono majora age 10%-o nei ara. Tarar ikkine Satyajit Rayo bari bangi dedon, ba poitrik bari. Tar mane Rabindranathor murti soho poitrik bari sej guri dedon. Ei je Bangla bhashar Pakistan amolot 52 salot je andolon oye, Bangla bhashar mul dabidar olode, accha, ikke ei muhutte mane hi Dotto ekko monot no uder, sibeyo Bangladeshot, ta ghoro Bangladeshot. Se ghor bari bek sej guri dedon. Te Jara mone gotton army un do uta bosa gurine, army unor iya loge mane ham kudum gurine guri ekkan building tulodon, ekkan clinic gocchon, ekkan hi hoide mane porjoton resort gocchon, siyen ole hebak, siyen do bul hoda. Jedine mane ama Jummo jatto dongso obo, Muslim settler une dohol guribe Hill Tracts-an, sedine do sini hissu noi. Je Hindu unor eto ghor bari poitrik mane eto rajokiyo jomidar bari bek sej oi jalloi, te se ektala pachtola building siyen do hissu noi. Te sigun do bogar sorgot baj gotton. Jattore dongso otte sohojogita gotton army unore, se binimoye 1 koti tenga padon, 1.5 koti tenga padon, ekkan building tulodon, siyen do tara mone gotton ne biye. Siyen do hille sej oi jebogoi. Siyen do balu sorot ghor tulona dokken. Ek leja jor dile sej. Jatto no thele siyen hissu thedo noi. Haje poile jatto rokka gora poribo. Jatto olode ajol. Jatto thele bek thebo, ikke mottun jodi hissu noyo thai. Jedine ami odhikar pebong, sedine hoite amar bekkani thebo. Bangladeshot mui ekkana udahoron dong. Ei je mane ami jekke university puri, ama mastorune nije hodonne, 1971 salot age Bangladeshot hoibe kotipoti ela. Hate gona 100-ttuyo no elak. 100-ttuyo no elakke. Ebong Bangladeshot sekke 72 salor age, 70 salor age je hodokkani mane ghor elo, siyen olode Dhanmondi. Mane hodokkani mane moddobitto ghor elode. Te sadhinotar pore ecche goto 50 bojore se bagan hudukko kotipoti oye, hudukko billionaire oye, sindi guri so. Hajar hajar koti tengar malik oye. Iyot durniti gurinei mui se hoda no hongor, jara gome dale bebsa banijjo gurinei koti koti oye, hajar hajar kotipoti oye jeyon. Siyen hi? Khomota. Ja adot khomota thai, ta adot bekkani thadi. Khomota no thole hono hissu no thai. Te haje ikkine jara building tulodon, army unor sohojogita lonei loi, hi hoide ekka porjoton resort clinic banadon, sini hissu noi. Sini hille sej obo, sini tarare tuli dotte, settler unore tuli dotte tumi. Se binimoye jattore dongso goror tumi. Sini no gurine no guri tumi jodi jatto rokkar lai, nun guliyo ho, jum guriniyo ho, lab age. Ami odhikar jedine pebong, se jum bolaboyo 10-20 bojoro bidire dibela hebar moto obo. Ta posa ami ekko lega pora puri. Haje sini gurine hono lab nei. Jat dongso gurinei guri ekkan building tune 1 koti tenga hamine hono lab nei. Mui ar besi hoda no hom ar, jai hok, beparan olode iyan, ekhono somoy age ejo jatto rokka guribatte, jatto rokka guri parle building obo, bek obo, bekkani amar obo. Iyan olode mane sotto hoda. Dhonnobad. Okay, thank you, Sanjoy da. Ta mo bektigoto torobottun mui iyan hom be Sanjoy da jen hoye. Ami bekti Sontu Larma loi muiyo hono sotruta noi mui. Bekti Sontu Larma loi mor hono lena dena nei. Lena dena olode amar rajnoitik odhikar, jatiyo ostitto, bhumi, amar matribhumi rokka gorana. Sontu Larma jehetu okko hoda hole te UPDF tokma lagede sotrur moddhe gonno gore, mane odhikaror hoda, rajnitik alada, tare judi soja suji hoda, ami judi Sontu Larmare hi nang hoide somalochona gurinei no maninei, tare ta idu hi nang hoide thengot no purinei, ta idu soronapponno, tar onugotto no onei judi ami je keu alada guri sinte goronde oi, te sigun sotru talikat gonno gore. Ei jemon ami ikkunu hitte okkur prokriya hoda no hoi, haron te sen bestedi. Ta ami hitte ikku Sontu Larmare hi nang hoide baddo onei iye somalochona guriber, gobiber. Are Sontu Larma honna? Sontu Larma uggo neta matro, Sontu Larma uggo bekti matro, Parbotto Chottogramor urdhe noi te, jatiyo sattor urdhe noi Sontu Larma. Sontu Larma olode ami ikkunu jiyen buji, mo bektigoto pokkottun no hote te uggo dictator, te uggo soirachari, te uggo onnaykari, te uggo bebisari, te uggo jat dhongsokari, te uggo jat ghatok. Sontu Larmar gusti gila hi nang hoide. Ta se Sontu Larmar hono lena dena nei motte. Mor lena dena olode mor rajnoitik odhikar, mor jador ostitto rokka gorana, mor hi nang hoide bhumi rokka gorana. Iyen olode mor lokko. Se ikko bekti Sontu Larma amar hono lena dena nei. Tar poton ok, tar dhongso ok, tar bar mejai Sontu Larma, se nona haji faltu ara sodda neta amar dorkar nei. Amar dorkar te hi nang hoide amar jatto rokka gorana. Iyen ekka uju uju hoda. Mor hono lena dena nei se Sontu Larma loi. Gusti gilai Sontu Larmar. Te jai hok, iyen olode soja hoda. Te ditiyo mui, iye, Sanjoy da idu mui je bisoyan mui ikkunu hobar sang, je janibar sang ba Chittagong Hill Tracts-o manucchuno idu mui siyen tuli dhoribar sang, siyen olode enikke. Ei je tui do umulleyo hoyoj se hodagan, ei je bottoman bobissot je amar ei 1-2 bojoror moddhe je poribortonan ebatte ejer ba sombhabona moi dega jar, siyen henekkuri obo, henekkuri obo, henekkuri ejer, henekkuri obar sombhabona age. Ba Chittagong Hill Tracts-o manucchunottun henekkuri bujana usit, henekkuri prostuti lona usit, tui to bektigoto motadorshottun ekka ho. Dhonnobad. Beparan olode ei je samne biccho rajniti hoi, ba bhu rajniti hoi, samne ekkan boro dhoronor mane ekkan mane iye ejalloi. Bishes guri Bangladeshor ei South Asia-r moddhe Bangladeshor ei je Bharot, Bangladesh ebong Myanmar ei oncholanot boro dhoronor ekkan durjog eje. Se durjogkan olode umulliyo mane mui mor hodar moddhe hoyong. Ei je Parbotto Chottogramot tinno serbo upojelar moddhe jemon Nakkongchori, Lama, Alikodom, Thanchi. Ar undi olode mane Teknaf, Cox's Bazar ek hotta nineni. Ei je Rohingya unore sosostro guribatte RSO ebong ARSA, tarare dinedi tara name tara 1 lokkoro besi sosostro iyodi mane ei kormi banebar moto ekkan porikolpona lonei loi advance odon. Siyot army un jorito agon, siyot Bangladeshor bottoman je sorkar khomotat tara jorito agon, ebong sorkaror baireo je somosto moulobadi gosti agon, jongi gosti agon, tara jorito agon. Sei somare Pakistanor ISI ebong antorjatik onnanno chokro, Islamic je bibhinno fund, donor songstha, sigun jorito agon. Te siyan jodi odo jai, ei je 1 lokkottun besi tara je mane iye guribe, sosostro manuj gurine guri tara Arakanor biruddhe juddo guribe. Te tara je ama tinno serbo upojelare base gurine guri tara je haman guribe. Ebong siyan army une fully sohojogita dedon tara siyot. Te tara haman do bana Arakan dohol gorana noi, se somare goda Parbotto Chottogramano tara dohol guribak. Ebong iyot jehetu tara Rohingya un jehetu Muslim ebong Parbotto Chottogram Muslim settler, tarayo Muslim, ebong Bangladeshot je moulobadi, sigun je Muslim, tara bekkun mile guri tara Parbotto Chottogram ebong ei je Arakan, ei somosto onchol nineni tara ekkan boro dhoronor ham gottak jadonde. Ei Rohingya un ebong se somare Parbotto Chottogram je Muslim settler agon, tara ar se somare Bangladeshor moulobadi ho, army ho, sigun bekkun mane jorito agon, antorjatik chokro jorito age. Iyot ekkan boro dhoronor ghotona ghotide jai. Te ei ghotona jodi ghotide jadi oi, tahole ami jodi ekkene boi thede oi, ami jodi ekkene hono andolon songram no gurinei sei thede oi, tahole ami nissese ami dhongso oi jebong. Te jehetu ama Parbotto Chottogram, udi tara Rakhine, Arakan porday dokhol guribar moto ekkan obosthat tara jadon. Te ami siyot hi boi thei pari? Boi thana uchit? Boi thana amattun mote uchit noi, amattun amader guri prostuti loba. Ebong se prostuti lobatte hotte ami oikkoboddo. Oikkoboddo no ole ami prostuti loi pattom. Amattun oikkoboddo. Te ekke jarai oikko no san, jarai oikko birodhi, tara no eleyo, jigune oikko san, jigune andolon songram san, jatra bajebar san, ama matribhumi rokka guribar san, amar tarare niye oikko obode. Sontu Larma jehetu ekhono porjonto no eje, sutorang te ekke oikkottun bad jiyegoi. Ek hoda olode siyan. Te se badeyo tar party-r moddhe je somosto kormiun dej jat mukti san, jado odhikar san, tara jodi ejonde, tarareyo welcome. Ami bekkun milinei jatto rokka guribo. Te iyot jehetu geopolitics-or bepar age, ei je iyot mane Bangladesh, India ebong Myanmar, iyot je mane ei Rohingya unore base gurinei guri je ekkan mane kormokando goder, Arakanore base gurinei guri. Ei kormokando anot hi Bharate hi sup guri thei paribo? Myanmar hi sup guri thei paribo? Se somare duroborti ole China hi sup guri thei paribo? No. Haron iyot olode, haron iyot boichik rajnoitik bepar. Ei je Ukraine juddot tumi nichchoi degor. Ukraine juddor moddhe je polarization oi jiyegoi, honna hai sai. Ebong polarization-or phole juddhoan je dirghayito, thik ei ghotonanot o Arakan ebong ei je mane oncholot je Rohingya-unore je haman sole, siyot o sedokke obosta obo. Siyot jodi antorjatik ei Islamic chokro, Pakistanor ISI soho aro onno onno antorjatik jodi chokro onno dugon didi oi, siyot pokko bipokko ode baddo. Ebong pokko bipokko ole se boro dhoronor ekkan juddho akar sristi obo. Te ikkine ei obosthat amattun prostut tenete amar satto ami hidikke rokka guribo, Parbotto Chottogram hidikke rokka guribo, se sattoan amattun sa puribo. Siyan olode amar sanar bepar. Ebong siyan sedo jene je amattun oikkoboddo o puribo. Oikkoboddo one prostut ta puribo. Prostut tenete geopolitics-or je ongsobo loge tenete amar satto rokka obo. Geopolitics-or je patto loge tenete amar ostitto rokka guribar moto amar prostuti ami poripunno guri paribo ebong lorai guri paribo, sei pokkobo loge amattun ta puribo. Te se pokkobo honna, pokko bipokko, siyan jara ekhono politics-o bepare soseton noi, jara durdristi nei, tara no degodon, hintu ami degir, ama idu poriskar hon pokko ami thebong. Iyot jehetu Bangladeshor moulobadi senabahini ebong Rohingyar je tarayo moulobadi ebong Parbotto Chottogram Muslim chetona tara oikkoboddo guri jadon. Sutorang ami Bangladeshor pokke, je pokko sibe je Islamic organization ok kimba antorjatik hono boro songstha ok, se pokko somare ami thibattong na. Karon sibe amar sotru pokko. Sei biruddhe je pokkobo thebo, se pokko loge ami thebong. Se pokkobor moddhe se Bharot ok, China ok, kimba Myanmar ok, kimba onno hono shokti ok. Orthat ei je Rohingyare base gurinei guri je antorjatik chokrobo gothito or, se chokror biruddhe je chokrobo darebo, je pokkobo darebo, se pokkobo loge thenei amattun ei chokrobo biruddhe lorai songram gora puribo. Karon ei chokrobo dara amar Parbotto Chottogram dokhol obo, tara Arakan to dokhol gurinei guri tara iyot ekkan mane iye guribak, se somare amiyo nei. Aje se somare ami thei nw paribong. Iyen olode mane merukoron olode edikken. Pokko bipokke jete obo, ami emon ekko pokko loge thebong, je pokkobo ei Rohingya chokrobor biruddhe lorai songram guribo, Rohingya chokrobor biruddhe darebo. Se pokkobo loge ami thebong. Te jai hok, siyan bangi hona beparan gai gai jebo sogor samne, tumi sekke nije degiba, jekkene ejo, hi hoide poristitiyan jekke aro poriskar obo, ana duk guri dega jabo, sekkene tumi nije degiba pokko bipokko honna. Te amattun olode ama satto rokka guribo de. Parbotto Jummo jonogor ostitto, Parbotto Chottogram amar matribhumi, ei matribhumi rokka. Ei diyan sobdo, dibe sobdo je pokkobo loi amattun uddar obo, se pokkobo loi amattun ta puribo de. Ebong se tenette amattun ham gora puribo ebong ham gotte dine oikkoboddo puribo, oikkoboddo onei prostut ta puribo. Iyen olode mane sorbosej hoda, se bare hoda. Okay, thank you very much, Sanjoy da. Te onek kichu to hoda batta holong, aja gorong hi nang hoide amar dorsokkun, amar audience-une ebong Chittagong Hill Tracts-o manuchchune jara jara in future sebak ki amar talk show-gan, tara hoito sinte guriber, bhabi sebar ba bujiber chesta guribek, sei aja ragelong. Te ama alochonagan do almost gonta oi gelo goi. Te ami ar besi lamba no guribong. Te mui ekkan guri hojoli ragem be Chittagong Hill Tracts-o manuchunor uddeshe mo bektigoto torobottun. Amar ostitto songkote, amar bhumi almost, amar je jaga madi ami almost ari pereyei. Sanjoy da jen holon, lastedi jen te bisleshon gurilo, porobottidi je amar ekkan podokkep grohon gorana uchit, je amar ekkan sujug ejer ba ebo ba ecche, se sujugkan grohon goranai olode amar ei buddhimanor ham obo. Te iyot judi ei sujugko judi ami ari di oi, ei je Sanjoy da jiyen holo, ami je geopolitics-anor prekkhapote judi ami dare no pari di oi, ba ami judi sujugko grohon guri no pari di oi, ami totally ses oi jebongoi, enekke sujug ar ami pedong nai. Te ditiyo hoda olode, ei je Sanjoy da jiyen aro bisleshon gurilo, siyen olode amar, ami sasok gostir biruddhe thenei te ham gora poribo. Ami sasok gosti loi chamchami gurinei hi nang hoide amar odhikar pherot no pebong. Example, Sontu Larma, te hi nang hoide sorkaror ponti oinei ta sattogan uddhar gorer. Jemon Sontu Larma hi nang hoide Awami League eleyo khomotat, BNP eleyo khomotat, ei military government eleyo khomotat, Jamaat eleyo khomotat, siyen olode ta satto uddhar gorette. Sorkar loi, sasok gostittun nijor odhikar adai guribatte jeinei je sorkaror biruddhe jeinei je hi nang hoide andolon gurinei odhikar adai gora pore. Iyen olode bastobota. Te ja hok, aja gorong tumi dole bujibar chesta guriba. Iyen onurot ragenei amar ecche ei alochonagan ami iyot thum guri dilong. Bekkunore juju.